Hola, hola, ¿qué tal amigo? El día de hoy nos encontramos por la zona de Nilcahuín. Esto pertenece a la comuna de Loncoche, pero estamos muy cerquita de Lanco. Específicamente más cerca de Lanco que Loncoche. Tenemos dos accesos que puede ser por La Paz, también por el alto, por las antenas arriba de Loncoche o por Lanco. Muy buena llegada. Lo encontramos en el sendero Sonido del Silencio, acá con don Luis Coliqueo. Coliqueo y la señora Elvira. Cuéntenos un poquito, don Luis, con respecto a su emprendimiento. Empezamos por el nombre, a qué conlleva el nombre de Sonido del Silencio y todo lo que recorrimos parte del sendero. Ya, bueno, el nombre se da por el caso de que cuando uno entra al bosque encuentra esa tranquilidad, esa paz, y dentro de ese bosque también se escucha el sonido del silencio son los cantos de los pajaritos, el ruido del viento, el sonido del agua y otras cosas que más se pueden escuchar dentro del bosque. Y de Ujú. ahí viene el nombre sonido del silencio. Y también bueno, y el trayecto del camino uno puede apreciar muchas variedades de árboles, de arbustos y otras cosas que son para la gente interesantes, que les guste la naturaleza, compartir el bosque, bueno, y qué otra cosa, invitarlo para que vengan a conocer este lugar. Es un lugar muy bonito, con mucha paz, armonía, y se van a encontrar siempre con algo novedoso. Así que los esperamos y si es posible, vengan todas las veces que quieran. Claro. Recalcar también que hay mucho bosque nativo, árboles poco vistos en esta zona. Por ejemplo, el lingue, tenemos el ulmo, que son árboles que están siempre por la zona más costera y no acá. Y entonces destacar que hay protección también al bosque nativo y Sí, conservación a la vez. sí, nosotros queremos hacer no sé, como algo, un, ¿cómo se le llama? Para conservar todo lo que es una especie nativa queremos hacerlo como yo había dicho ese nombre antes, como lo que recuerdo ahora. eh, ah, lo Entonces, olvidé, pero El santuario, un santuario de la naturaleza. ajá, Un santuario de la naturaleza, porque aquí tenemos especies que están en vía de extinción. Entonces, este tipo de bosque nosotros lo queremos que se expanda, que se siga protegiendo y no tratar de no destruirlo. y Por eso nuestro cuidado es mantenerlo así como está. ¿Y cuánto tiempo, cuéntelo un poquito, cuánto tiempo lleva trabajando? Lo veo que trabajan como codo a codo, digamos, Sí, en el tema que están haciendo el sendero, que es bien atractivo el sendero para todo tipo de personas, casi está habilitado. sí. Bueno, el, el- el nosotros, trayecto, trabajamos con todo el camino con 3 personas en 4 semanas. Pero en total, en todo el sendero, con los flechas, con los Ujú. letreros, letreros, con todo esto, estamos casi trabajando 2 años Ya, ahora. 2 años trabajando. sí, pero todos los días Sí, uno tiene que mantenerlo, tiene que ir manteniéndolo porque el bosque, como es un bosque natural, siempre están creciendo especies. Claro, y las protegiendo. Entonces, ir protegiéndola y también el camino dejándolo expedito para que la gente Claro. pueda caminar tranquila. Ajá. y la chiquitita, la cascada y los esteros estaban total tapados con quila. Ujú. Nosotros teníamos sacar la quila y ayuda a los esteros que el agua puede correr también y las Claro, plantas pueden crecer también. Libremente. claro, Y sí, ese también es un trabajo duro. claro. Bueno, aquí en el campo se trabaja, yo creo, de lunes a lunes y Sí, pues, no hay mucho no descanso hay porque descanso. siempre, Entonces nosotros no solo protegemos el bosque, también protegemos el agua. Claro. El agua Todo el tiene que hábitat que está correr. dentro de lo que es el sí. Sí. sendero que tiene. Y déjeme decirle, felicitarlos y darle bendiciones en el emprendimiento de ustedes. Nosotros con mi colega Rocío Olivera venimos el día de hoy por acá, fortaleciendo y apoyando a los emprendedores locales. Muchas Somos gracias. vecinos, Blanco y Loncoche, estamos casi Claro, juntos. estamos juntos, pero estamos más Y cerca del Anco. sí, como turismo del sur lanquino, nosotros estamos trabajando también, ya llevamos un año asociativamente con los emprendedores de diferentes comunas y
bonito todo lo que vivimos el día de hoy, el contacto con la naturaleza y no hay contaminación, digamos, basura, nada. Y eso sería bonito que se conserve y le recalcando también a los visitantes a la vez que Claro, no que dejar cuiden, nada, que cuiden el cuidar, medio ambiente exacto, y que se lleven la basura, si es exacto. posible, cuando traen cosas para comer, Ujú. que ellos Claro. mismos Hay regresen. lugarcitos habitados como para descansar, banquitas, hay una mesita arriba, estuvimos viendo también como para almorzar ahí y llevarse siempre el desecho. Sí, Ayudar a cuidar el entorno natural. el ambiente. Y Sí. también, Sí, por ejemplo, es muy bonito llegar temprano en la mañana Ujú. para escuchar los pájaros o en la tarde de las 5 desde las Claro, 5. Y también uno puede sentarse a las bancas y con sí. tranquilidad escuchar el claro, silencio. Bueno, claro, aquí todo es bonito porque aquí, por ejemplo, tenemos esa cascada donde la gente puede tener un descanso, pegarse una lavada de pie, porque no es claro. un lugar hondo como para bañarse. Sí, Y la otra parte que es la junta, donde se juntan los dos esteros, que también es un lugar atractivo. Ah, y estos lugares como la cascada, que en Mapudungun se llama Trayenco, son lugares de ceremonias ancestrales, muy sagradas. Así que, como nosotros mapuche, el agua viene siendo un elemento de respeto claro, y sagrado. Así que nosotros cuando estamos ahí en el agua, siempre estamos pidiendo a Quenechen que nos dé salud, que dé prosperidad y que nos claro, vaya bien en nuestro emprendimiento. claro. Ajá. Así que están invitados a que vengan a conocer el sendero del sonido del silencio y sean bienvenidos. Ya, perfecto. Lo estamos cerrando esta nota entonces, como turismo de Solanquino, visitando los emprendedores locales, aquí a don Luis y a la señora Elvira, y agradecerles por recibirlo el día de hoy y nosotros poder a través de nuestras páginas ir mostrando y destacando el trabajo que ustedes realizan. Muchas gracias y muy Muchas bienvenidos. gracias, Ujú. muchas Nos gracias. despedimos desde acá, Sendero Sonido del Silencio.